Das Thema Klimawandel hat nicht umsonst so eine große Bedeutung, weil das ist wirklich die Basis unseres Lebens und da sind wir am meisten weltweit miteinander verbunden. Und wenn wir es nicht schaffen, unser Klima zu stabilisieren wenigstens und es nicht noch weiter zu einer Erderwärmung kommen zu lassen, sind die Grundlagen des Lebens hier wirklich in Gefahr. Então é preciso modo de vida mais compatível com as condições de existência e da própria natureza. Penso que em relação a isso os povos originários, os povos indígenas, têm muito a ensinar a toda a humanidade nesse aspecto. Un africano prestando servicio a los inmigrantes africanos en el norte es una ayuda en doble vía para el cooperante como también para el cooperado. Hay cantidad de luchas exitosas, que se han detenido diferentes emprendimientos extractivos, hay experiencias de agroecología que no utiliza químicos para obtener alimentos sanos. En todos los componentes del hábitat hay buenas prácticas que vale la pena conocer para adaptarlas a cada uno de los países donde suceden problemas muy similares, pero también riquezas y capacidades muy similares. A gente já faz esse trabalho de proteção, prevenção, salvaguarda, né? Los países del sur han ya alzado sus voces, pero que no han sido lo suficientemente escuchadas. Wenn wir jetzt sagen, jedes Land muss sich verändern und wenn wir außerdem merken, wie viel wir von den Menschen und den Erfahrungen aus dem Süden selber lernen, dann gibt es höchste Zeit zu sagen, wir müssen die Richtung ändern. Nicht nur aus Europa in den Süden, sondern erster Schritt auch aus dem Süden in den Norden wollen wir Fachkräfte senden oder holen. Yo creo que entonces si alguna cosa tendríamos que apoyar al norte, sería más que todo en los testimonios de lo que realmente se ha vivido y cómo esta vivencia nos ha ayudado a conservarnos en salud, a conservarnos en la integridad de la comunidad y todo lo que tiene que ver pues con una mirada diferente a cómo habitar este mundo y dejar que también este mundo nos habite. Los países del sur tenemos mucha experiencia, positiva y también negativa, en lo que hace al tratamiento de los territorios y del medio ambiente. Por ejemplo, en Brasil se tiene una experiencia en la Amazonía muy negativa, que ha destruido los territorios, con las grandes extensiones de soya, por ejemplo, o la ganadería. Buscamos que esa experiencia no se vaya a repetir en otros países amazónicos, como por ejemplo Colombia. Vincularlo con las luchas que también están en el norte, ¿no? O sea, la minería de carbón en Alemania, hay una zona que se llama Hambacher Forst, donde también hay gente que están protestando contra el crecimiento de la minería de carbón. Se puede intercambiar estrategias de resistencia, estrategias de lucha y también el tema de alternativas. Todos tenemos que ser conscientes de la necesidad de conservar el medio ambiente, de proteger el planeta. Y por eso necesitamos cambios en nuestra vida. Por ejemplo, necesitamos buscar alternativas a la matriz energética, buscando alternativas a los materiales fósiles. Necesitamos cuidar los bosques y la reforestación de las cuencas hídricas. Bueno, los impactos que podrían darse con personas expertas del sur es tomar conciencia en el norte de que formamos una sola comunidad y que definitivamente tenemos que buscar juntos las soluciones técnicas, éticas a los problemas ambientales. Tú y yo somos parte de esa solución socioambiental que todos deseamos verdaderamente alcanzar. Du bist gefragt. Jukumu nilako wewe. É sua decisão. Es ist deine Entscheidung. É sua decisão. Es tu decisión. Es tu decisión.
Nosotros decidimos. Es tu decisión. Tú decides. Es tu decisión.